Woi, nyakitang awak kayak metegur ini terus, kayak ini kan kayak jalan. Saut cepok. Apa aja kena wakil di kai tak. Oke, oke, sini. Oke, mulai nyepang sini pada tanggal siu, oke, mulai nah. Mi pejalan. Pergi lain ini. Keros, keros, usap, usap, mara Prama Santi bintlun. Minum biasa aja ke kafe joget biasa dimati dengokin ke gula abang, kopi abang. Men, men, men. Matakon sih. Oh, ale, ale. Ndén. Tumbén calonarang gogo precikan. Guru Drona. Ngerodan sepeda. Tuan amat nyak gitu deh. Udah gede, udah gede. Ini serius nih jadi. Suka paripurna. Penasar pun itu. Boy depané déwék lamunan tadi. Pak, dung, dung, ding, dung. Ayo, anggo. Wah, tumben mapayas kéné ngungkep saja. Kapuk sing lah gaé nih. Ini khusus nih. Odalan di Sarin Gong 15 menit sebelum ngigel nelpon. Ngap, ngap. Iku bé kerauhan. Kéngkén kerauhan. Oh, iya, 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 iya. Awal lah, awal. Iku bé lagu itu. Nénak ada calonarang pangisi penasar. Penasar berhalangan. Penasaran lah dan ini. Nah, sing kéngkén wang ngaturang ayah di gumi Pedidi tuh. Wih, ini gumi paling sugih mula. Banjarwani gumi paling sugih. BRI ngelah. Pegadaian ngelah. Gogo ngelah. Kayang nasi bejek ngelah. Apin sugih CCTV, kotak dana punia tetep ilang. Empet-empet angkiang. Ini khusus untuk nangkilin Dané Gusti Patih Pongék ini. Nah, kalau tiang nak jujur nih, bas mapaksa, yén sing mapaksa nak bolongan ngoyong jumah tu. Kéné idup iragané jani. Oh, pang serem murcané, dadi penasaran, bekeh wongé. Di mana mutan ke payuné. Ngelah ke gaéné. Dini raga waduh di jagat mengkuwut. Penasaran ini, Gung, penasaran, Gung. Cara lele kuangan iya. Celana Krana sing apa coba pikir aget kamen kapuk manggo nah. Nak bu lau-laulan nih. Wah, mamat amat. Mamat amat. Paripurna. Banyak serem tuh. Serem tuh, serem tuh. Oh, karena kayak mondres paling gini nih. Gue nyakitan awak kayak metegul gini terus kayak ini itu kayak jalan itu. Tuh anak ketemu buduh-buduhan kayak gini. Pidan gue nyalon kayak sing gini. Kalah bener terus. Né angon kenal bayu. Ada né lantas dini raga memarak. Wah, berat ternyata nih. Itulah angkiané. Tapi seken yén ngraosang iraga idup di Bali cara jani. Né angon matetimbang. Tanggal ngiring Ida Betara Napak Pertiwi, ibi nak mula cuaca ujan nggih. Seluruh Bali ujan ibi. Yang mulih sing nyidang ngaohang tuh, duur jemak nih ya. Biasa nak beten ya, duur jemak. Tim meliling. Udah. Empat-empat angkian kaina. Oh, Bu, dari 12 main tuh kene-kene, Bu. Nih. Wayah. Aduh, aduh, nih tiang marekan dini lantas di jagat Mengwi. Ngajak adin jangi Ketut Katalo. Dot. Kengalin pesu. Ini tuh ngencak kan. Jadi, hijau. Ayo, ini Kak Pesu. Kengalin. Dot. Tiang rain beli. Wéh, luung munyin ci tiang rain beli. Koné penasar jani. Penasar nih. Penasaran kayak ini. Ngalih kenjel kayak kelicak-kelicak ini. Bisa sing lah gaé asané itu. Yang udah san mara oraina penasar. Jam tengah kutus ke teleponnya. Agak nggak boleh lana. Justru apa bener. Ini kan yang ngelah. Mau makelo beli matepes kéné to. Nah, pang taén kéto asang penasar. Itu jelema mentas di aspal kebus kayak ngigel kéné. Sing kéto sing nyapa penasar yang bedik. Wah. Nah, kéné ya. Pang maciri pesun cang jani. Pang maciri pesun cang ini tuh. Cang magending beli nartai. Magending, cai magending. Oh, magending nah. Misi kedék tuh. Pang nyak mabah penasar tadi. Nah, nah artiang gending cang beli. Wah, ngartiang gending. Nik gaya. Wénten imah niki nucang. Nah, yén nuju meli nasi bejek, ada misi emba lan kecap. Adi kéto ang beli gending. Men kéngkén atin gending cini. Cang jak sing ngerti kena. Ulang, ulang, ulang. Wénten imah niki nucang. Yén aliang beli pretiwi mone ada kaucap, Tut. Oh, bisa aja. Juara satu bidan. Nuk kadén. Satmaka ibakya kejati. Ima yang beli cara ya isanal bakya, Tut. Ih, wayahnya tuh. Tambah seumur. Ini gambar lagi sepi. Cici magending bikin gambar nih. Gambar, gambar. Apa, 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 apa? Nah, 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 gendingan, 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 gendingan. Apa patut? Patuh ya alih tiga upané, kéwala melénan ya pinaka liang. Nanging patuhné katuju. Tetujoné nak besik nyentut, tengawan kelawaning tengepot, besik tetujoné patuh upané, kéwala melénan pinaka liang. Ya mapirian. Diastun ya melénan sing taén ya ngelah keneh mapairian, melén secara perilaku, kéwala tidak pernah berpikir untuk saling menjatuhkan. Maka jati. Sida ya masikiang. Diastun ya melénan, diastun mapinayan, goba rupa melénan, kéwala tetep bareng-bareng, tetujon bareng-bareng, nyidang mabesikan. Nyak sakit, Cak. Nyak. Apin ya gobané melénan. Apin ya goba melénan. Iya, sing taén mapirian. Sing taén mapirian. Ada cara beli ngajak cang. Kéngkén? Apin beli jenengé rengas. Cang jenengé enduk. Mula tetujoné patuh mai ke mercapada. Ngaturang ayah, pang maan, idup pang payu, makinjukan pang tulus. Yo, semua ada penting. Prakatang ika, ika prakatang. Ya, Cak. Ya, nih. Hah? Iya, nih. Aduh, Beli. Saja cara mujen Beli ni usah. Kéweh. Kéweh pang berek ni kéweh. Aduh, ini kelincah lo, Dik, Beli. Bang, ya. Apa kelincah? Wih, payung. Meli kasur jila lima. Meli kasur jila lima. Ngaba pipet ka padebel. Ngaba pipet ka padebel. Lacur sang dadi pragina. Lacur dadi pragina. Man karpet tetugel. Meli kasur jila lima. Meli kasur jila lima. Menang kaja kejung payah. Artiné? Lacur dadi pragina. Lacur dadi pragina. Ngikel sing mabayah. Busan cang yado kén beli. Ané penting kan maan raga ngaturang ayah, ngiring Ida Sesuunan napak pertiwi, kan gitu. Hebat. Oh. Udah mau keluar nyentut. Maksud beli ya? Lang yang. Dok, serius. Buat awang aja beli. Uli busan buat busan beli peluh lah pesu detel. Nak sing né gaén jang. Nak Gus Meli ukan dadi penasaran. Bodas gitu. Kempli dadi dukuh. Bodas gitu. Monyo berhalangan mangku gelem. Pangah sebelah. Kén beli sibuk. Men pujangé, I Kakuk sing ngidang sibuk. Adi kéto? Nak nu sedeng ngrunguang calon kurené jumah. Ané cén to? Ané cara magicom. Ané sing baanga pesu mara. Ajak ngomong sing masaut-masaut. Men adi bisa sing masaut? Beli jegég nengil ya. Oh. Nak sing bisa ngomong. Maksud nak Bali to. Oh, gitu. Dari mana? Oh, nyak sing masaut. Aku dari Blitar, Mas. Ngejoh-ngejohang kanyaman kaya nganten. Saja. Di Blitar ngalih kurenan mulih dadi Gusti Haji Kapuk. Ya, baik. Kéto dadiné. Mirip. Yén payu juang to. Aé, nah. Pang sing pocol mobil ba meli. Oh, oh. Ngigel terus. Ané jangkutin sing ada. Aduh. Daripada kedis dah siap jangkutin. Ulungan to aja. Né cang gedé kisah yang beli mobil, cang gedé yang beli. Ulung kan, makanya kisah-kisah ya. Bisa ulung. Di Karangasem. Di Karangasem. Oh, kadang-kadang ada yang suak, pluh. Oh, ketemu nih. Kayang kebuk awak nih, selep. Aduh. Né rané. Gitu. Di dino apa ya, guys? Nah, kéné to. Buka tulisan helikopter, buka. Oh, nulis helikopter. To nak suba umur to beli. Padahal cara semetoné jani to, to. Ané jani satuang cai tut. Oh, ni tolih ni to, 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 to. Mabunuh ya to, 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 to. Peturu umur ya monto to. Nah, mula ya nak mabunuh, nak jenik-jenik mabunuh, guru jenik-jenik. Oh, satuané ya lén. Nah, apa to? Oh, sekolah, sekolah, sekolah mainan to satuan. Iya, nak jenik-jenik sing punya ruang sekolah. Apa sama? PR. Oh, PR. Udah buat PR. Belum. Aku lagi nonton. Nonton. Jenik to. Oh, nak jenik. Yén bo ané mara SMP ya. Ané SMP? Ané SMA jak modul lén. Lén satuané. Ki ke mana kemarin? Aku nggak tahu, Cuk. Gitu. Kita satuané. Saling cuk-cuk. Oh, saling cuk-cuk. Yén suba nak kuliah aja. Yén suba kuliah. Ih, aku nggak sempet pulang. Aduh, rame sekali di jalan. Males aku pulang, anjing. Nak kuliah, nak kuliah to. Yén pada umur 40 mara nganten. Yén 40. Lén satuané. Satuané. Eh, mbok tu pidan mulih dija nganten. Oh, sebentar nganten. Kuda panaké. Oh, ngelah anak. Oh, yén suba umur 50, umur 50, ya. Yé, kuda cucuné. Cucu dah kola. Oh, yén umur 60, lén. 60, lén, Bin. Kuda asam uraté. Yén umur 70, lén, Bin. Lén, Bin. Kuda timpalé nu idup. Yén umur 80, 80. Kuda séwan kompor. Yén umur 90, melengok-melengok kéné mah. Adi kéto? Engkinya. Pikun, bo. Aduh, beli mansur pelan nih. Bo biasa to ya, tua-tua cara jani ajak motor to. Tolih lima, tolih lima kekeh. Hah? Yén bidan deh. Tolih, tolih, tolih HP. Oh. Makanya yén nak bajang-bajang melali ngaba HP cekrek, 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 celkuran cai jumah. Hah? Munggahang canang di bempat kali cepok munggah. Pang kuda munggah? Pang lima. Adi bisa pang lima, canang besi munggah pang lima. Munggah di Facebook. Munggah di Instagram. Munggah di Twitter. Oh? Munggah di apa adanya di TikTok. Oh, di TikTok. Munggah di YouTube, mara munggah di pelinggih kanti kiap kak. Kéto jamané jani. Aduh, beli mula. Wah. Cang makita matakon kén beliné. Oke. Ibi cang maan mulih ka Kawo. Maan umah kuren dia. Oh, sing di Kawo, di Kawo titi cang maan buka. Sing dini. Ah, beli orangé masalah, ibi. Oke. Tuh, aduh, né mati lo rumah. Tuh, engkén beli adi bisa miyegan. Jelema sombong. Adi kéto. Bidan nu idup ajak ngoto maduman waris. Iya, mula ajak bagi waris. Iya, ajak bagi waris. Telung aswara iya, Bang. Telung aswara cang. Mumet kéto. Sing nyidang mai SPP panaké cang maya. Iya, kéto. Cang sing nyidang mai SPP iya maya. Oh, selung-lung sembahyang tako. Di adi bisa di mati bisa masalah. Minum biasa, ajak ke kafe jogét biasa, di mati tengokin ke gula abang, kopi abang. Men, men, men. Matakon sing. Mati kan sombong, sering dadi Betara Hyang Guru, amat berkah kan. Mara mati kan sombong. Dong sing. Aduh. Dong kéto, dong kéto. Begitu, Bang Dawang. Sajan beli ajak, ajak. Nak mati to dija bisa matakon. Betelah peluh kayak bisu nih. Nah, besik kan? Cang nepuk ini di medsos nepuk cang. Ada nak tabrakan beruntun di perempatan di apa dan nuju ke gubuk. Ané di Kediri takonan. Ada di Kediri. Kéngkén, Cung? Ané di perempatan itu. Oh. Tuh, mati itu pragina, tuh makan disaring gong, paling alih mangku dong, alih mangku pragina. Maksud beli ya? Yén pragina arja, alih angon mangku, jeg makelo ngirinang upakara. Kéngkén modelné? Yén tukang rangda angon mangku, jeg lah melaib. Adi kéto? Wah! Coba, coba, pergi, coba. Tukang rangda. Tukang rangda. Wah! Tukang rangda, yén pragina arja. Yén pragina arja. Jamah kasuci nang ilénang. Gitu. Ngedisang tirta paling répot. Mat kéngkén? Tatakang limané kama ketis. Ketis. Ané niup bin pragina. Pragina. Lain ini. Kéngkén? Geros, geros, usap, usap, mara Prama Santi bin telun ya. Kéwah. Aduh, kéto unduk. Nah, gumi jani dong. Oh, dini raga perlu selektif. Perlu raga selektif, di dija angon becaté. Oh, dija angon becaté. Dija angon adéng. Oh. Umah pun do adéng anggo. Oh, maksud beli ya? Ada umah kena api, yén to angon kuwi ngaran telah. Ané nulungin pragina masih? Patuh. Kéngkén ya? Jemak ember kapuas yé sing misi yé. Pemadam kebakaran teka pragina masih. Pragina masih. Nguing nguing melindar jalané matutup. Kelod laku semprot yé bukuan. Lah, Mak. Ya ngrangda sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Sing dadi ngrangda pun. Manusa. Mai-mai mémé suba lesu. Ke puskesmas patih kunyung. Aduh, aduh, aduh. Kéweh. Bapak patih kayak gitu nih, Bapak. Kéné beli, nak usan ada rena jak kapuk. Nggih. Bedik-bedik aja lu gitu ya, Pak. Jam 1 Ida Betara Bumi Sineb. Jam 1 Bumi Sineb. Kalah Ida Betara disaring gong kén gogo precikan. 24 jam Ida ngadeg. Iya dong, Betara. Ida Betara cuman nyidang sampai jam 1. Sing kuat begadang. Aduh. Beli aja kan. Kéné, Cot. Oh, men, men. Waduh, raga dini di madan di Mengwi. Di Mengwi. Ngiring sapa madeg Ki Bendésa Gumiar. Wah. Wayah suba durang mangap, ya. Ditu pidan maparab duga dwalaka Gusti Ngurah Pongék. Adi jelék kéto. Sekan nih. Saya nepuk bendésa kerauhan. Oh? Ini kan nangkilin tiang beli, sengap baru payu sengap nangkilin. Patih ngejar nih. Benyah. Ajiné teka, ibuné teka runguang ngurah nyén jero. Nak kéngkén kan mapriksa kabéh. Bener, kata tak nyén sat beli-beli, nyén adan patih kan gitu ya. Kelo jelek rumah kapuk. Jelek sini jalan. Jani tangkilé, jani. Jani, jani tangkilé, wong jani. Sing lewat jam 1 bang sing lewat drona, jam. Droné bos ledet-ledet. Ramuan cap orang tua. Anggur kolesom cap orang tua. Produksi Banjar Wani. Milik Kak Mangku Jenggot. Tawang beli tuh. Kewah. Tawang beli tuh. Tawang. Nyén adan. Nyén adan. Aduh, kayak awak kayak ini. Awak kayak gini sih nyak pokoknya jadi penasaran. Ada yang kayak mondres. Pang daen. Iya, kayaknya ngigel cerong moto ya ikebik. Waduh, ada, ada, ada. Iya, usah. Uling semalu kan seduri sing pragat satu. Iya, usah konyang bakal sapat sini aja yo. Yén to bang meluasang ke Blumbang aja. Kayang varian stres. Adi gitu. Kayak balian. Aduh. Jani kéné. Oh, jani. Tangkilin dané Gusti Patih, pang sing ulian cai, ulian beli, ngerot karibawan. Nah, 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 nah. Nah, pang maan beli mengasuh, malu negak sebelah tangkil deh. Beli menak Betara Wisnu malu. Oh, iya. Wéh. Nah, beragat semuanya. Beragat. Nyoman. Oh. Oh, itu moto, moto ini. Moto. Ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Oh, ngerti ya, ngerti. Pasti kalian nak minum kan gitu. Oh, gitu lah, nah. Nak nunggolo kuping mangsel tuh. Oh, selain kuping. Aduh. Nih, gén bo sing ngidang kak ngaé kepongor. Adi gitu. Kéngkénang yang kepongor boleh lekat kepongor. Yén né dadi patih. Yén né dadi patih. Yén dadi patih. Jam 4 sing suud orang. Eh, nika, nika. Meme. Oh, iya. Ayo, nika. Oh, ini biasa ngerti. Oh, bisa ya. Bodoh, bodoh. Sandal kutang. Cang, orang cinyungsung sandal gitu. Amat sombong. Wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh. Ini tulis sampun di buku, mangko. Wah, inggih mamitang lugra titiang Gusti Patih titiang parekan Palungguh Ratu sampun sayaga. Pedek tangkil ring karang kepatihan lurus. Medal anggan kudu lurus. Inggih madaging sakadi atur belin titiang, dané Gusti Patih durus medal titiang sampun sayaga ring bencingah druéné durus-durus. Ascarya. Sakit pasang. Wah, Déwa Ratu genyong guminé beli. Makejeran. Makejeran guminé sapamedalané Gusti Patih. Oke, durus, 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 durus. Mijil sira pendésa kunjungan. Nah, sang maraga pepatih ring jagat Mangui, hah? Magelar Ki Pandésa Gumiar. Pandésa Gumiar. Ananda lestari makan paingan. Wir, ayo pendah kuyan dirasa-rasa ananda suking raja manaya. Titiang, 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 parekan Palungguh Gusti. Ring dija, ring dija, dah. Yan ruruhan maring pempatan agung. Maring pempatan agung. Bener. Sekadi Gusti Ngurah Pongek. Badan asli. Badan asli tuh. Awas keles kumismu. Pakai lem tikus, pakai lem tikus. Lalu kayak bong iga, lalu. Iya, lelehang titiang ring pempatan agung ring catus patut. Tan bina kadi Sang Hyang Catur Muka. Tumbén nepuk patih kan mening antut. Gerobok banjir aja. Kéngkén ngiserang kumis bisa. Eh? Hah? Iya. Yan ruruhan maring tengahing segara. Tuh, pasih ditu. Riko, riko pasih, ya. Itu limanku. Sadur. Ini masalah aku ya, kok. Kan bener sadur di latih. Hah? Pasir. Oh, nah, lot itu ya. Waktu di pesantren. Ambil kopi. Heh? Mulai kumis meneh, ayo beda. Tumben nepuk kumis patih cerejat bikul. Adih, bisa kumis meneh duun gigit nih. Oh, Jil. Ya. Ya. Oh, ini konen, konen. Iya, ring tengahing segara konen perangkat. Oh, perangkat apa? Ya, tengahing segara. Segara di tengah apa di sisi? Oh. Ané kambang tapi né nyilem. Mang né kambang? Ané kambang cara sesuatu yang isi baton tapio itu. Apa tuh? Tanah air Indonesia. Pergi, Kang Inang nih. Kiri, kiri, kiri. Apa tahu nih, kan? Nah, tapi dia biasa berjalan kayak gini. Baik gitu, pejalan patih, pejalan patih. Patih. Pejalan patih. Ah! Lah, lah. Terus mau bawa nih, berjalan, mau bawa. Ya. Bukan nih kepik. Yan ring segara kadi pangadeg Ida Hyang Baruna. Ah, sakadi Sang Hyang Baruna. Awibawa. Abinawa nénten wénten nyaman pada. Oh, iya. Titiang, titiang. Awi kita pulo apa ya? Nah, artiné? Ngiring gelang ngigel. Nah. Duri lampahing ulun yén kawingking tiang mrika ka tengah ya. Duri. Oh, duri, ah. Oh, Jil. Oh, Jil. Jani goréngan cang ibu talu. Oh, duri lepah. Ah. Saya ke, saya ke. Nggih, durus. Arah selidang. Nah. Ah, sekarang, sekarang, sekarang. Nah, misi co gini. Oke. Aja dong, aja dong, aja dong. Hah? Aja dong, aja dong, aja dong. Apa orang itu? Jodoh, jodoh. Tapi yang ojo. Ini jawabannya pun nanti. Duran doh, duran doh. Oh, duran doh. Cumanin, cumanin. Aja doh, aja doh, aja doh. Duran doh, duran doh, duran doh. Duh. Duran doh, duran doh. Manyutang nah. Aja kula. Kumis, kumis mulai. Oh, iya, semawa. Bicara lengar di nguri-nguriang kumis. Di zaman kumis kita, Wak. Adi, ngorta ya beli ring si Bace. Nakal medandang malu. Ordil beli nae. Eh. Apa aja semawa, aja semawa. Duit semawa, duit semawa. Apa itu kita ngomong? Tuh. Yo, yo. Nah, bertembang, bertembang, bertembang. Bang, yang ini, ini. Siang dané Gusti Patih dados matiosan tata wedanan druéné. Yan inargamayang titiang tan bina kadi ula tan pabisa, winangan déning Paksi Raja kadi asapunika kocem tata wedanan druéné, napi menawi wénten dané Gusti Patih? Kénkén ja lelipi sing misi upas, cotot kéné gedé mati. Nak wénten napi? Lédang palungguhan punika ring titiang. Duaning titiang sampun prasida mangkin ring ajeng Ratu. Mangda ada antuk titiang nampa nyuwun ri sepedél wacanan Palungguh Gusti. Mangkin cinayang napi titah. Kumis suwéné bén menékang. Ada ni cara jani, Paman. Wénten kadi mangkin. Nggih. Banyak né pegrimit. Ditu di tengahing pekané. Ada ucap anak madagang bé celepu. Maring tengahing pasar, wénten anak ngadep bé celepu kénten. Nah. Ring pasar napi niki? Pasar Cau, itu ada pasar keramikannya. Awak Bongorto beli. Jani goréngan kan dong talo. Lén suba teka durian sing nawang satua, takon beli. Pasar Cau. Ring Pasar Cau. Nah, jani Paman ngajak gelah kawan gelah. Temu ke tengah peken Cau. Jaga nuréksa mangkin di tengahing pasar. Oh, bener. Inggih, inggih, inggih. Yén kénten ngiring alon-alon, nak pasar Kerambitan jam 1 wau buka. Mangkin ring Pasar Cau dumun. Pinjem ngereh nasi di warung dunia. Jalan, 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 Paman. Nggih, yén sampun jam 5, mén tuli ngadep nasi. Nggih, terus, terus, terus. Saget rawuh ring tengahing pasar. Nyelesah cara bis ring blok. Misi yang matandang bedik sakit kita nak. Apa itu tuh basang tuh kayak itu. Pembina tari Nyoman Kebit. Ya, niki Pasar Cau né. Iring-iring melinat mun melinat bisa, Pak. Kinucap ring jalan. Ingin ngajak balang sangit main. Ini dagangnya jadi beli. Ratu Betara. Pak, dudung tung, ting, dung, ting. Swastiastu. Swastiastu. Ratu. Sira ngajak balang penepukan mriki? Sira balang? Nepuk balang né kéné-kéné kan. Gusti Ayun titiang, ah. Oh. Ayu kita ning. Misi ayu kita ningehang. Ngudiang, méng malu, méng malu. Adi misi. Ratu Betara. Adi misi bol céléng. Ngirim di PLN. Ih, kuda pire jani aki lo. Ayu. Ayu kita serama sekan. Apa tuh? Sing tadi nyacat-nyacat lu. Ayu kita cuma cari saman sana. Bungut boy, itu si Ayu nih. Yé. Lu kebé yang order mau? Kadang jam di PLN mah kayak beli. Ada gitu. Watt apa nang kabel ke isi lima nih. Masya Allah. Masya Allah, masya Allah bungutnya. Boleh kan kayak gitu anjir. Koné Gusti Ayu niki. Oh, Gusti Ayu. Gék Ayu Ireng. Wéh. Ayo kita secana. Misi legu, misi legu dulu. Eh, sakit tuh, eh. Aduh. Alah, beli jeg lempah beli saja ya nak marot sing adi ting-tingan. Beli itu cikang-cikangin. Mi pejalan. Waduh, pejalan cicing bejerung plastik. Awang rayu ah. Nah. Ayo. Nah, Berai. Coba, coba malu. Ngigel, ngigel jumah gelah. Nih, nih, rayu nih. Oh. Bén, nih rayu nak bagus tinggal iut. Tambah, tambah, aku kilo-kilo ada di pokoknya. Ija nih ningal patih tarik benang. Nih. Metut. Ayo kita kok metut. Benyah bu ya beli ya. Dija maan kaos kaki nih. Ngomong bin pok si bocang bungut ini. Aduh. Wah. Ayo, ayo sarama kanu kakang. Apa artinya? Sing tadi keto kakang. Hiroshima, Nagasaki. Perangkat. Aduh, beli lah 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 itu. Niki Gusti Ayu. Nggih. Di zaman Gusti Ayu kini anyut lah dah. Sing ngonyang Gusti Ayu hidup nih agat. Ada. Aduh. Gusti Ayu. Pepaya, pepaya sebecian niki napi niki napa nih? Adi ketok beli cara tanduk sampi. Gusti Ayu. Mriki. Kéweh dadi nak jegég. Ini orang ini jegég. Aduh. Seru, seru lelakut di tanggal luang. Ya, jangan tuh, Pak. Ana caraka. Raja sawala. Apa tanya? Ni suba. Bimbo. Ngono nang ngono biasa ngono. Apa ya ora awake ya. Wih, jangan kemaluan. Apa kemaluan? Jangan malu. Lebihan lah. Duh, duh. Nih. Jak ngorto. Benang, benang, benang. Ais, oh. Ais, di keton. Oh, mi, di ais. Nya, cicing mejuang plastik saja. Ayo kita kenyem-kenyem. Iya. Kenyem-kenyem nak kumis melaib. Tumuhne pental kumis. Ayo kita nganggo kumis kucing. Tumben jani tiang nepuk patih mat. Maksudnya? Maksud. Kai mat. Ngono nah, ngono, ngono ya. Aja ane selindung aja. Aduh. Swastiastu. Gelang naik ke puskesmas suntik. Ini lebih melengok-melengok ini kan berpikir bener. Milu mapenya memen pangahnya. Biasa tensi tinggi nih gini-gini. Oh, meme, meme, cuma mbah jangan nak gitu nengil, nengil. Lantas nengil. Milu nengil, nengil, lantas nengil, nengil. Sama daso kabeh nang tawake nyen. Nengil, nengil gua ke gini nyen. Hujan ni oke mulai nyen, pamsina pada tanggal sia oke mulai nah. Nengil, nengil oke gitu. Bingung tuh abang di sampingnya. Mulia serawamu. Dia bingung kayak ngajak ibu, ibu ngundang di sini. Kai itu mah gaya ini ibunya kan. Mau kayak lucu semua bayar. Tumben jani ada patih panas dalam. Eh. Bang, bang lu patih, Bang. Bang. Oh, orin, orin beli orin. Kayak cara. Ibu nyekuli baru 1000 main kumis gitu. Kita saja aja ibu nih. Kita orang awak itu aja konyol mau jadi kumis ya nah. Kayak nyekuli ibu mau itu ke dalam kayaknya mau beli kumis ibu kan ini. Ini lah berangti kayaknya. Gusti Ayu. Icén nak nunas lipstik. Ordo, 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 ordo. Jadi sing lipstik wah pesu. Di film-film membayan tepuk tangan. Itu mana yang bayar itu? Ordo, ordo, ordo. Ordo, ordo, Gusti. Apa? Apa saut cepok? Apa tuh, ah? Apa aja kena wakil di kain aku nih. Ibu nang ordo tuh. kayu ribu. Aduh. Ya kedék sengken cang né. Ngono nang ngono. Ngono nang ngono yang kayak apa aja ejin bonyen. Ngono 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 ngono. Ngono lah ngono. Coba apa kota? Oré, oré, beli oré dalam nih. Kiri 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 kiri. Oré, oré. Kiri ngono. Beli jago ah. Ago ini dikutung. Mana ada? Beli jago. Oh. Hai cewek. Kalau bisa, Bapak, bisa. Bisa, Bapak. Akhirnya kamu bisa bicara, Nak. Gusti Ayu. Lawan. Ini guru nih liwat, Mat. Ada ampun apa? Adek, aduh. Ini kak. Bapak kamu pasti jual larang ya? Itu nanti. Benten apa pate gitu. Nah, sautin, sautin, sautin. Cara cicing kamu kenal mereka mas. Aduh, makin mesaut. Aduh. Nah, Bang lu jago. Habis deh, etik. Saking papi puarah kok kita datang men. Kak. Wéh, celana, eh. Cara buruh né yang bias. Aduh, Déwa Ratu. Ini masa aja. Sama kanara. Nah, jani marah, Gusti Ayu marah. Laksamana. Apa Laksamana? Saksana. Aduh. Kecewa kayak ini. Kena yong sumpuk. Musibah dong. Eh, cewek, kita udah juga ngomong. Gimana deh, gimana, gimana? Mari, mari, atuh, mari, atuh. Ah, iya. Ini ompake jak yang punya. Betul, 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 betul. Hai, cewek. Bapak kamu pasti jual canang ya? Ya, soalnya ini tandingan bunga ini di kepala. Soalnya ya, aku juga tahu. Penyalah, Cek. Nah, kawan, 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 kawan. Yén patih, aduh, kenyang wibawa. Cuma kenyang-kenyang kita pegat apa ini? Aduh. Wéh, kita wong pawesi kita. Ah, coba. Coba, coba, coba. Sekarang, sekarang. Wéh, kita wong wis. Apa, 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 apa? Adik kita. Oh, aku ada tanya di kita. Orang, orang. Nah, kita tuh kali lo, Mepo. Jangan di pate, wah, kita di penasaran nih. Ada halo kene kok. Kayak cowok saja ki ngempong ibu di tengah nih. Ini gering sakit lah sekali nih. Ayo, kayak Ayo, mana, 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 kita saja kayak Kita wong pawestri. Eh, kita pang pawestri. Apa puang? Wang pawestri. Ah. Wang pawestri. Sang apa pinaka dasa nama? Sang apa pinaka dasa nama? Dasa. Tan arep. Apa tan arep? Ini gua ngomong cepot, cepot gitu. Oh, oh, gitu artinya. Oh, oh, tan arep. Anggap kayak latihan. A, B, C, D. Saut, saut. E, F, G gitu. Oh, sambungin, sambungin. Nah, sambungin. Beli nampingin si Bani ordo gitu si Bani. Jani ada janggo memeriksa. Ke wismanya, ke wismanya. CNC-nya. Wah, menek tuan panas. Jero. Jero nak istri sareng kalih, kénten dé titiang. Gusti Ayu mriki, Gusti Ayu. Mi Ratu Betara. Mi Saruk. Mi. Mriki. Gusti Ayu. Kada. Kada cang Sugriwa. Sayang. Iya. Yang. Iya. Yang. Iya. Yang guru main. Kada cang bangki. Sabaran adi. Oh, sira. Apa? Uli lija jak onyang main. Tamplake mulut bawa. Sing ngerti bahasa Kawi. Oh, aku ada tanya lawan kita wong pawestri makeruang sana. Tak sudi. Sing ke pura. Cék, nyi pang bisa basa Kawi to, Haji. Saking puh kita datang. Oh. Dari Sabang sampai Merauke. Berjajar pulau-pulau. Itulah Indonesia. Zindan, Zindan, kamu diam ya. Ya, boleh. Déwa anak istri kénten dané biun désa. Jero, jero anak istri. Jero, jero anak istri. Oh. Apa nak sira raga niki sareng kalih? Awang siang. Itu saya matakon. Jero, jero anak istri, nyiang kula panah. Titiang nénten sapanah. Apa? Sepadan. Tiang sing ada lén, Mang. Titiang boya nénten tios apa semanat. Tetep pakai sabar. Titiang wantah madol niki di Peken Cauné beli. Oh, dagang nih. Niki dagang gila bener. Tiang dagang lah istilah. Dagang, dagang napi? Dagang kéné. Ada, ada. Makanan ciri khas Palembang. Hah? Empek-empek. Ais. Ibu loh nih. Kan ibu, kan ibu saya nganggo. Aduh, mujud ibu lor situ. Bungut bocrek lapah di kauh nih. Bungut yang anak polos. Apa selepang masuk? Wah, cocok. Jero niki madagang sareng kalih. Sayu ati. Napi adol? Nasi ajeng. Jé nasi. Tuh nasi ajeng. Niki ajengan beli. Niki ajengan bé céléng. Daging ceker ayam. Niki toya bungkah. Toya bungkah. Ada coba wisata bungut dah. Wih, perayaan nureksa ikanang nasi. Wah, nasi limang kali kaput. Tadi 15.000 nih, Kak. Mi kan bayarnya no. Ora ngamah kan kéweh. Nasi apa-apa tuh, Bli? Kayak mangku nih. Oh, iya mangku nih. Mama ini bojok. Sorry, ku. Wah, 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 ini buka ini. Waduh. Kayak cuma aku tang gumi kayak. Tadi ada mangku kekenya kasar saja apa? Kok basang mie kan itu? Ya, ya, Li. Ya, ya. Ya, mali. Hai. La ilaha illallah. Bejo. Bejo, Bli. Jero beling-beling, jero beling-beling, jero. Belingin. Tumasin. Kenapa arep kita mata benih? Sesek kayak bungut bomber. Ah, jangan, Kakak, aku masih pek rijin. Pek rijin. Kayaknya dulu. Aduh, aduh, boleh nih. Nyak cara ordo nih. Misi bok. Misi bok. Bok apa tuh? Ini perapas nadi cara kulit jelema cekan. Weh. Sajan cara ordo nih. Ini kal pindah, Bli. Beduk. Aduh, Déwa Ratu. Pas maro dua bungkus ngalih itu jadi kan sebut. Sing ancem mangku rumah. Wih, seket. Aki idih. Kayak gini nih, aki idih. Aduh. Waduh. Keke, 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 keke. Keke, keke. Iya, bijo. Keke apa? Pacak nih, pacak rai. Cang, dagang. Yang ngoto bin puan yang berangkat. Kok bertakon, Cang? Kadi ampun apa? Adi kéjang. Niki ampun dagang pé jelema. Nggih. Sajan, Bli. Sajan. Dadi ngawak-ngawak jelemané. Maksud, mangké dumun, mangké dumun. Bé jelema napén né, napén né bé jelema. Bok gini sini. Weh, bok gini sini. Taliwang sakadi orto. Nang awak bemunyi jero. Obat lu. Eh? Oh, iya, kau raja nih. monto kan? Duh, cang aduh lah. Ayo, inget-ingetan. Cang aduh lah. Wéh, monto kan. Itu nak dekah tadi itu. Yukti mah bener. Éh, déwa, déwa dagang ajak dadua. Kén, kén. Jak mula cara orta ni di peken tau ada dagang nasi ngadep lawar. Nasi saja kan kepirongan. Dong jani tawang waké. Kénkén. Saja cara satuané nyén sujatiné nyai ajak dadua. Yé. Yén amoné jegég titiangé pang jero uda uning, titiang nénten ja wénten titiang kios wantah pianakipuné Ki Balian Batu. Sayuwakti wantah titiang sareng kalih Luh Wali sareng Luh Géro. Odong niki pianak nika Balian Batu. Sayuwakti. Beli beneh cara orta né. Beneh nih, Pak. Niki panak Balian Batu di Indonesia. Aku dia mungkin. Héh, Yuan itu mah bener. Pianak Ki Balian Batu. Sayuwakti titiang pianak Balian Batu. Lho, sapa napi? Bener? Ya, dua nak menelok. Ya, kayak nonton. Ada nak menelok. Ngalah, ngalah. Ngalah, ngalah. Ngoyong ke dia nak. Enak sekali. Kénkén kayun jero né, sapa napi? Sing cang menang. Jeroné, jeroné, dia Ki Balian Batu. Yén saja panak I Balian Batur beneh terus satu. Mangkénkén. I Balian Batur bisa ngeliak. Da ngawag-ngawag mamunyi, da ngawag-ngawag raos, kondén bén nepuk kan jubung orta. Sayuwakti. Sing cara tanduk. Yén saja panak Balian Batur, sing Balian Batu. Oh, iba nantang waké kéto. Sing kelah pan iba ngamah, tasin waké, waké ngamah iba, jani raman waké bakal tantang iba kéto. Yén ramané bisa ngeliak, panakné pasti panak liak. Sing ada inané macan, panakné bojog. Kondén karuan nah, kondén karuan. Do kondén anak mara masakut kadén tinggi nah. Do anak mara panak liak bisa undang kadén. Nah, do kadén mara wados. Nah. Yén saja iba prawira, yén saja iba wanén, jani iba kai bakal ngguin reraman wakéné. Cén alih yo ré mai. Guru. Mriki guru. Tulung, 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 tulung. Né Balian Batu. Niki Balian Batu. Wah, Gus Meli uli sam-saman né. Wéh. Adi, tawang, né tawang. Adi, tawang, adi, adi berah jadi Balian Batu. Aja wéro. Sing dadi orang nyatané. Bapa nak sebenarnya seorang CEO yang menyamar menjadi kakek Zeus. Sugra sisip titiang guru. Oh, tiang apa? Niki jatma niki rauh wusan ajak nasib titiang. Guru niki? Nggih. Guru SMA 1 apa SMP 1? Ya, Pramananda bo bangkrut. Yén nak guru nika, nika reraman titiang. Pegri mara kal reuni. Gua meli baju ji 100. Kelas, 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 guru. Niki rauh nyuwun titiang adol pit jelema. Yén asapunika, baosipun satmaka ipun pranagata ring guru asapunapi kaya guru niki. Paricode. Nah, kan. Sama kanan tiang cepeng kanan di lemah keluar. Kerana. Héi. Pan Désa Gumiar. Yé, dong né Pan Désa Gumiar kéto. Mula sing met-met di déwa, uli di jagat Mengwi né. Ngawé cemer, ngawé rered wibawan di Balian Batu. Mara cip rekanggo, mara cip kaseksaraan gumi kéto. Uling pidan cing sakit atin waké. Kayan jani sing suud-suud di palaksana. Sangapa marmitan yan sira yayan iki di Balian Batu ana mari kanang tledung ya? Apa kebawena waké ada di tledung inya pancai nawang? Sangkaning Raja Pisuna tekap sira Prabu Mengwi Taranawane. Ulian pisunan Prabu Mengwi né waké ada dini né sing benah-benah. Jani sing suud-suud ya ngalih kegelih. Kanggo kéné caran Prabu cai nang alim. Sing suud-suud ngalih kepelih di Balian Batur. Badiang apa waras tuh? Kéngkén kita. Kalian batur. Memang mungkin banyak. Wih, muding, muding. Kawan nih, malu. Jam 1. Wan sayuwakti kita ngomong. Kau bisa. Ini aja. Nah. Oktoban kawisésan ini. Wih, balian batur. Do ngaé pisuna ngawak. Pada kanti di jagat ledung inyah purian Raja Pisuna, Ida Prabu Mengwi kéto. Apan ana telik sandi marikanang Mengwi, apa waraha lawan sira Hyang Nata. Ki balian batur nglaraka ikanang desti ring jagat. Yén buktiné. Liu panjaké ngutah mising. Nyén ngrana. Mara nak ngutah mising suba raos sanggup apa ring ngrana. Jadi kéné, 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 Po. Jadi bapa sih. Adi, Po. Iya. Ru. Oké, kéné Ru. Kéné Ru, Ru, Ru. Oh. Jadi do liu ngraos. Oh. Do liu ngraos. Yén batang liu-liu di pidan liu ada. Ada jani pamragatné bukti suba ada. Nasiné misi bé jelema. Liu satua uling pidan. Ada di peken cau nak madagang nasi mabé jelema. Tiang sing ugu. Apan yén tan ana bukti, tan ana saksi, ana ilikita. Yén sing ada macatet, yén sing ada mabukti, yén sing ada masaksi, sing kal ngugu tiang, tiang mau. Yén asapuniki wiwilan asapunapi, Guru? Yan mingkéné kakanan wicara. Sayuwakti. Genit di balian batur tadi kakas. Pocol nyai luung, pocol nyai beneh, pocol bacang nyai luung-luung, jani kok kéné kal tepuk. Jani kéné, kéné, Bli. Mingkéné. Mapan jani suba bukti menjadi saksi. Oh, jani jalan antos, kéngkén penekané yo. Ini nah balian batur. Waké suba nawang yén kebalian batur sakti, liu ngelah sisia, ngelah pasraman di Gedung Inyak Karang Kedangkan, ngelah panak jegég, madagang, yén mantes dadi suba apa adané guru, kemudian kanti nunang awak, kal ngadep madedagangan. Nganti madedagangan. Guru, yén sampun iki wicarané, sampun panjang lebar malih. Sayuwakti, mangkin panjang percuma. Kemudian mangkin purwa daksina jak cicing. Yan tuning sama kanu. Ah, yan iki kene. Mangke ante kakene. Apa pun adian ya. Apan caé nagih jani, Bo. Dadi apa waké ulian caé wa majalan jani bakal. Wagan pada tamang laras aku. Nah. Siaga, siaga, Dewa. Nang kéto. Misi tandang. Yén sing masa negakin gedebong, dong masa belus jite. Siap. Usan yén ngorang balian batur ngaé nak mising. Liu jenak sakti di Mengwi. Adi balian batur kalau orang. Eh, mangke ante kakene apa pun ada kaya. Oh iya, halo, Bos. Dadi apa waké jani? Guru. Yang apa itu mangke? Yén mangkin sapuniki kadi rasa nundut macan medem mangkin, Guru. Bapa nengil-nengil pisunang. Sayuwakti. Masa. Oh, masa belus jite. Sing merasa belus, tau. Yén sing masa belus ngudiang debran. Mulian caé kemang jalan. Bapa jengah. Jengah. Sing masa ulian bisa. Aduh, ngerana. Yén sing masa ulian bisa, ngudiang jengah. Ngudiang misi berangti. Koné suba teleb nglarang sastra. Oh. Sang Hyang Sastra Aji mebek di papan. Sakéwala. Nu ngelah sipat kebrahmantian. Kebrahmantian. Duh, kuné musuh mapara ri awak. Aweh tutur kita lawan sira. Iya, cai mumunyi cara jangkrik muani. Sing ngomong tutur nak ngomongané seken. Mari kanang jagat anu dua ngarani Darma Satu lawan Darma. Jagat ada dua, ada Darma Satu, ada Oh, ngajak bahan, ngajak, ngajak. Kita ngelaraken Darma Satu, Darma. Kaya nika ring ulun nglaraken Darma Wéti, Darma juga. Oh, sing suba. Yén tuni orang kéto dong pragat suba. Ngangken. Ngangken. Cara i kedis buah. Ah, dah. Jang beduur cét ya putih. Oh. Jangin pamor dong putih warnan. Di suba mamunyi kéngkén munyiné. Gila, nu nyata. Wah, munyi. Satmaka i kedis guak nyén balian batu. Ngangken sing ada pelih. Ngangken sing ada pelih. Ngangken sing ada ngaé sakit. Kéwala di suba lantas bakat pentil, ditu mamunyi. Ditu malu lantas. Kénten niki. Sampurang menang nggih. Lawan dia lawan. Cicing singal saja ceban, cacing kebong nagih kerenas. Liuna munyi saja téh. Ratu Guru, yén asapuniki parindikané Guru, durus-durus yang laksanayang. Napi kayun Guruné, pang maciri, pang majanten kayunipun Guru. Sayuwakti Guru. Nawang né nyén. Kenapa ya niki? Nyén niki. Né bebendésa gumian. Yén kanti bendésa tuun mai ka jagat Redung Indah. Nureksa peken cau, yén sing ada biuta, sing teka utusan puri mengui. Oh, sing yén gumanti. Puri mengui maksud itu, yén sing ada telik sandi ané ngaba satua, to kapan puri mengui, de teka mengui lakar utusan. Ada andus. Nanging sang pinaka naranata, pinaka tedung ikanang buana, angawit dis ikanang parajana. Patutné dadi raja, patutné ngamel jagat, ngaé luung di guminé sebenarné. Ngaé dis gumi kéto. Nanging kéné polah sang naranata, sang kadi sang maraga tedung jagat. Ngawé panas, kadi kidang mangup maring soning daru geseng, tan ada gunane. Nah, yén kok kéné solahné, sing ada lian cara kidang ngoyong di daru panasé, kebus. Ngoyong malu. Kéngkén. Nyatuang matan ai satmaka nata. Sida ngaé terang di gumi. Saja. Kéwala ingetang nak masih. Kéngkén. Di apa gunan matan ainé? Kan sing manurus kéto. Nah, kamu ibu kan pakai ilmu sing. Jadi kéné, Bli. Yén sing ada matan ai, dong sing galang gumi. Yén ada nak masuk kebus, sing ngemonang ibuné. Sing inget ya ini. Kéngkén. Sang Hyang Surya ana rikalaning siang. Nah, Surya to nak ada di siang hari. Mamadangi kanang buana kabéh. Né to, ané nyinarang jagat. Sang Naranata ngelah pagaé kéto. Sang Naranata ngelah pagaé. Yén bapa satmaka nular Sang Hyang Candra. Né, yén titiang yén tuladang Ida Sang Hyang Ratih. Mula tetujon bapa pesu di peteng-peteng. Ngoyong malu. Ngaé galang, nak pang sing kepetengan. Iya, Candra ngaé terang tatkala latri. Nggih, ada nak. Bulane ngaé galang di peteng. Di petengé. Kéwala ngesapi. Ngesapi. Nah, bulane alan ada tejan Ida Sang Hyang Surya. Aduh. Yén pas matan ai kelawaning bulan, mapepedeng tongos ajak ya i gumi, ditu ya metu tilem madan bulan mati, karena pantulan cahya sing ada. Uling pidan bulane mesuang teja. Né dong sing dia nepuk nawang bulan purnama. Bulan purnama aku tak pernah lihat karena kemarin pulang. Ori wau samangkana atian cepeng karna. Oh, mangkin. Ayo, ati guru. Marahlah dia. Bendésa Gumiar katekaning cerakanmu maka dua. Eh, cerak. Bendésa Gumiar ada kantek-kantek di mui. Yan duhu kita prawira, ayua saking wak kita, ujaraken ikanang saudara. Sing suba. Oh, sing. Kau udah wak bong cici. Nah, jani kéné. Kéngkén. Yén saja iya balian batur mawisésa. Né gua Bendésa Gumiar masih mawisésa, jalan jani centokang di titi kati. Mapapas pajalané, nyén iané saja lakar dulu. Bapa nyalan ané madan kadarman sing dadi masiap mati-mati. Sayuwakti. Saking endi kunang sakti to, pira kunang sakti to? Nah, jani cai ngemang jalan, uling dija kabisan kéné, dija jani kabisan cai. Saking adnyananku, kita aperang lawan ula. Nah, uli adnyana jani lawan cai.